اللايف اشتغل عندك يا مستر عبد الرحمن صح؟ ثواني اتاكد. كده شغال يا مستر. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. آه، طبعا انا سعيد جدا ان انا بلتقي بمجموعه من الطلاب والطالبات، وان شاء الله يعني لاحقا نتعرف اكتر على بعض ويبقى في ما بيننا يعني رياكشن اكتر، ويبقى في اكتر يعني يبقى الاكتيفيتي بتاعتنا كلها شغاله مع بعض. واتمنى طبعا ان الحصه تعجبكم، واتمنى ان انا اكون عند حسن ظنكم. انا بحاول في الحصه بتاعت الفري سيشن ان انا اجمع طبعا ما بين الانجليش والعربي، عشان اقدر برضو يعني احس بيكم وتحسوا بيا اكتر بلغتنا الاساسيه، لكن الشرح طبعا هيكون بالانجليش. ولو في اي حاجه يعني او في اي كومنت منكم يا ريت تكتبوها على طول في الشات بتاع الزوم، او تكتبوها على الواتساب جروب. ومعايا مجموعه من الاسيستنت من اي جي اكاديمي، يعني مستر عبد الرحمن عمر، يعني هو طبعا يعتبر المدير الرئيسي للاي جي اكاديمي، وهو نفسه هيكون موجود بنفسه. ولو في اي اسئله او تعليقات منكم هو ممكن يرد عليكم برضو فيها. وان شاء الله كده يعني نحاول ان احنا آه، نستغل وقتنا كله. ولو انا بعت لكم على الواتساب جروب، بعت لكم اللينك اللي فيه supporting files اللي احنا هنستخدمها في البيبر 2، وبعت لكم كمان اللينك بتاع البيبر 2 نفسها. يعني اللي فيه منكم حابب انه يشتغل معايا يفتح اللينك ويفتح الفايلز ويفتح كمان الاكزام ويشتغل معايا ستيب باي ستيب. وان شاء الله انا واثق ان هيقدر يشتغل معايا، وان شاء الله هيبقى العمليه سهله جدا بالنسبه له، وربنا يصلح حاله. بس احب انبه على شيء بالنسبه للزوم. هو ممكن السيشن هيكون ممكن يكون 40 minutes، مجرد طبعا ان ال 40 minutes بيخلصوا انا بعمل بعمله ستارت من جديد، وانا كمان بعمل ستارت جديد 40 minutes. احنا بناخد 3 40 minutes، يعني ساعتين كاملين ان شاء الله. بحاول ان انا اخلص اكبر جزء يعني من بيبر 2. وطبعا بصراحه ممكن ما اقدرش اخلص بيبر 2 كلها في ساعتين، لان هي بيبر طويله وفيها يعني حاجات كتير. فان شاء الله بحاول اخلص اكبر قدر منها ان شاء الله. بتمنى زي ما قلنا في الأول إن لو في حد عنده أي مشكلة، أو في حد يعني مش سامع، أو الإنترنت عنده ضعيفة، ممكن يكتب على الشات بتاع الزوم. يمكن أنتوا شايفين دلوقتي السكرين وأنا بوري لكم طبعا الشات، ويعني ويقول النوتس بتاعته أو الكومنت بتاعته عشان نقدر نساعده على طول. طيب ايه اللي احنا عاوزين نتكلم عنه النهارده؟ اللي فيكم سمع المقدمه بتاعتي اللي انا بعتها عن طريق الواتساب وكنت عاملها على اليوتيوب، هيفهم ان احنا الماده بتاعتنا اي سي تي 3 بيبرز. البيبر 1 اللي هي ثيوري ودي 40%، وبيبر 2 براكتيكال ودي 30%، وبيبر 3 براكتيكال ودي برضه 30%. النهارده احنا هنتكلم على بيبر 2. وطبعا نظرا لان الستايل الجديد بتاعنا بتاع السيلز زي ما انا برضو قلت في المقدمه بيبدا من 2016 2016، انا هبدا معاكم البيبر 2 برضو بتاعت 2016. طبعا لو احنا بصينا على الجون 2016، يعني لو انتم شايفين الشاشه عندي كويس دلوقتي هتلاقوا ان جون 2016 او اي امتحان بعد جون 16 بيبقى فيه تو فاريانت. طبعا تو فاريانت مش عشان تو سيلابس، لا هو نفس المنهج لكن تو فاريانت عشان العدد اللي داخلين الامتحان بيبقى كبير. فكان زمان بيعملوا لهم فاريانت واحده، وكان مثلا بنقعد في الامتحان من الساعه 9 صباحا لغايه الساعه 10 بالليل. فقالوا لا، تو فاريانت، وكل مدرسه تختار الفاريانت اللي هي عايزاها. اختلاف امتحان لكن نفس المنهج. يعني في ناس فاكره ان اختلاف منهج، لا هو نفس المنهج، اختلاف تايم. يعني مجرد ان مثلا
مدارس المجد هتمتحن بيبر 2-1، ومدارس المنارات مثلا هتمتحن 2-2. هوليوبلس مثلا في ايجيبت هتمتحن 2-1، ومثلا نصر سكول هتمتحن 2-2، وهكذا. يعني هو نفس المنهج، انما الاختلاف في التايم بتاع الايه الاكزام. احنا النهارده اخترنا مع بعض بيبر 2-2. لو انتوا بصيتوا ان شاء الله انا هبقى ابعت لكم اللينك اللي فيه كل الباست بيبرز وفي كل الايه السبورتنج فايلز. لو بصيتم على الفولدر بتاع الجون 2016 عندي انا خصيصا، هتلاقوه عباره عن اني مجرد اني هتفتح الفولدر هتلاقي فيه كلمه كيو بي يعني questions paper، والام اس يعني المارك سكيم، وهتلاقي ايضا في وين زيب فايلز. الوين زيب فايلز دي هي نفسها السبورتنج فايلز اس اف، السبورتنج فايلز بيبر 2-1 و2-2 و3-1 و3-2. انما انا عملت لها اكستراكتنج فوق، بقت زي ما انت شايف كده عشان اقدر اشتغل، لان في بعض الطلبه بتشتغل على الفايلز وبتحفظ عليه بالغلط، وبالتالي باثناء الامتحان بيضيع منها الفايلز لو عاوزه تعيده مره ثانيه او حاجه زي كده. فانا احتفظت بالوينزب زي ما هو، يعني الفايلات دي هي الفايلات الاوريجينال. لو حصل لنا اي مشكله في الفايلز اللي موجوده داخل الفولدرز دي بنقدر نرجع للوينرار او الوينزب ونفتح الفايلز مره ثانيه. المهم احنا النهارده هنختار البيبر اللي اسمها 2-1. هنشوف ايه اللي جوه البيبر اللي اسمها 2-1 دي، وهنعرف ازاي نقدر نتعامل معاها. انا طبعا مش عايز ان انا اعطل وقتكم واتكلم اكتر على الكونتينز بتاعت الفولدرز بتاعتي. طبعا من ضمن الفولدر بتاعي في الفولدر اسمه انسر، وده الانسر بتاعتي انا، عشان الطلاب بعد ما بيجاوبوا يدخلوا على الانسر ويعملوا كومبيرنج ما بين الانسرز بتاعتهم والانسر بتاعتي، واذا كانت ايدنتيكال يعني او سيميلرز يبقى هم صح، اذا كان في اختلاف يعرفوا ان هم عندهم خطا، لغايه لما يجوا لي مره ثانيه او يعني نشوف بعض مره ثانيه ويقولوا لي على الاخطاء بتاعتهم. طيب نفتح مع بعض، اذا انتوا عندكم البيبر نفتح مع بعض بيبر 2-1. بيبر 2-1 زي ما انتم شايفين. طبعا زوم باعت لي جيفت اللي احنا هو شال موضوع ال 40 minutes ويعني خلاها unlimited. اوكي. زي ما انتم شايفين كده، كلكم شايفين البيبر بتاعت الكامبريدج. يعني الناس اللي دخلت قبل كده امتحانات الكامبريدج عارفه الستايل بتاع البيبرز. الناس اللي هي ما دخلتش قبل كده بتبقى طبعا مش عارفه الستايل، فانا هحاول ان انا اعرفكم ايه هو الستايل بتاع الورق. اول حاجه بتلاقي طبعا الكود بتاع الاي سي تي وهو 0417، والفاريانت بتاعت البيبر اللي هي 2-1، وبعدين بتلاقي السيشن نيم اللي هو ماي جون والتايم بتاع الورق. خلي بالكم يعني مهم جدا جدا ان انت تقرا الانستراكشن. الانستراكشنز مهمه جدا، لان بعض الطلاب بينسى يقرا الانستراكشنز دي وبيقع في مطبات كتيره جدا. اولا بينسى يكتب اسمه، احيانا بيمسك القلم وبيكتب على البيبرز اللي طبعها، وده غلط جدا. يعني واحد يكتب بالقلم على بيبر ده معناه انه لغى البيبر دي خالص، على طول الكامبريدج بيلغيها. فدايما خلي بالك البيبرز اللي انت بتعمل لها برنت اوت اوعى تكتب عليها بالقلم، سواء كان بنسل او بين او اي حاجه غير كده. كمان خلي بالك ان لازم اسمك يبقى جنبيه السنتر نمبر اللي انت بتمتحن فيه، والكانديديت نمبرز اللي الكامبريدج بيبعتها لك مع الستيتمنت اوف انتري. طبعا هم بيدوا لك كويشن بيبر بتكتب عليها الاسم برضه والسنتر نمبر والكانديديت نمبر بتاعتك، وبيدوا لك حاجه اسمها اي ار اف او الاسسمنت ريكورد فولدر. دي طبعا بعد ما بتعمل برنت اوت بتحط كل البيبرز بتاعتك جوه الاي ار اف. كل ده بيحصل اثناء الامتحان. بيقول لك طبعا خلي بالك ان if you have produced rough copies of printouts put in it cross، يعني تحط علامه اكس كده each one to indicate that it is not the copy to be marked. كل واحد بيطبع ورقه، مثلا واحد طبع وبعد ما طبع اكتشف ان ما كتبش اسمه في الورقه دي، يبقى يعمل عليها علامه الكروس، علامه الاكس، وبعد كده يبدا يحطها في الاي ار اف بتاعته او الاسسمنت ريكورد فورم.
مفيش ورقه تترمي، الورقه اللي هي الرف او اللي انت مش هتحتاجها بتعمل عليها اكس. طيب اول حاجه بتعملها ايه في الاكزام؟ خلي معايا لان ده مهم جدا. اول ما بتدخل الاكزام لازم اول حاجه تعملها ورك اريا. تعمل ورك اريا يعني ايه؟ تعمل فولدر على الديسكتوب وتدي ايه اسمك مثلا. يعني انا وانتوا هنعمل فولدر دلوقتي على الديسكتوب كده. انا هروح على الديسكتوب رايت كليك كده وبعدين يعني you have to do right click then go to new and from new click on folder. طبعا كلنا عارفين ازاي بنعمل الفولدرز صح ولا لا؟ بنعمل الفولدر بتاعنا وبعدين نديله اسم. الاسم بتاعنا مثلا انا وانتوا هنسميه كلاس وورك اونلاين. انا اسميه كده، انتوا ممكن تسميه اسمك. يعني انا هحط دوت على الكلاس وورك اونلاين ليه؟ علشان انا هحط فيه الانسرز اللي انا هعملها دلوقتي. يعني you have to create a new folder in your desktop as a work area to put all your answers and all your work on this folders during your exam time. نبدأ مرة تانية نفتح الإكزام ونشوف إيه اللي موجود عندي. أول حاجة تاسك 1. تاسك 1 بيقول إيه؟ بيقول اسمه evidence document. Task 1 evidence document. This document contains evidence about your work. يعني when the examiner asks you to open this evidence document and put anything inside it, you have to open and then copy paste what you did and put it in your evidence document. Okay. يبقى first step you have to open evidence document. How to open it? It's so easy. The examiner will give you supporting files in your desktop. There is the supporting files. The supporting files which I already sent it to you. There are many supporting files. What I need? I need our supporting files here in paper 21. يبقى paper 21 دي هي اللي فيها السupporting files بتاعتي اللي أنا هشتغل عليهم. All the supporting files were in the folder June 2016 which I already sent it to you. Okay, which file I want? I want J216 evidence. Just open evidence document. When you look at evidence document, you will see step 1, evidence 1, step 1, evidence 2. What that means step 1 has 2 evidence. Step 2, evidence 3, step 4, evidence 4, and so on. It's empty. And you have to fill it. It's very important file. Why? Because at the end of exam, you have to print out that evidence document, and then you have to put inside the assessment record folder, and the Cambridge will mark and recheck this file. It's very, very important, and take care because there are some students during the exam forget to print it. And I saw by myself many students at the end when I asked them, did you print the evidence? He said, no, I just open and I just copy paste and so. No, you have to know at the end of the exam, you have to print out your evidence and then you have to put it in your assessment record folder. Okay, I already opened and then after that, he said, make sure that your name, center number, and candidate number will appear on every page of this document. He said your name, center number, candidate number, but he didn't mention about where can I put the name and center number and candidate. In this case, you can put your name, center number, candidate number anywhere. You can put it in header, you can put in footers, it's up to you. And you have to make sure your name and center number and candidate number display in all the pages. But how can I do that? Also, it's so easy. Just open your evidence and there are many ways to put your name in header or footer. You can double click in this area. The header footer, it's open. The header and footer, it's open for you. That is its way, but I don't like this way. Why? Because sometimes the examiner asks to write your name in left and your, for example, center in the middle and your candidate number in the right. أحيانا الإكزامينر بيطلب مننا إن إحنا نحط الاسم في مكان معين مثلا في الليفت والسنتر في الميدل والكانديديت نمبر في الرايت. طبعا الطلبة ما بيبقاش عارفين فين بالظبط الليفت وفين الميدل وفين الرايت.
It's a good way to click on insert. Click insert. Listen to me carefully, please, and try to do with me. Click insert, and then go to where? Go to header. From header, we have many styles. Just I want for you to use blank 3 columns. Why blank 3 columns? I will show you now. When you use this one, you will see there are 3 places. The first one, left align. The second one in the middle align. And the third one in the right align. And if you open your view and ruler, if you click on view and ruler, that means you will see the rulers in the toolbars. You can click in this place. Yeah, it's already adjusted with the left margins. And if you click on this place, it's adjusted with the right margins. And the examiner, at the end of exam, he will ask you to make sure the header and footer, it's already aligned with the left and right margins. When you use a header and footer, you have to click on insert, then click on header and or footer. Okay, and choose the 3 columns blank to write your header in the left or in the middle or in the right. I need to write my name and center number and Kindle number. I can write it anywhere because it didn't mention where. I can write my name here, for example. And also, I have to write, for example, here my candidate numbers. For example, my candidate number is 112, for example. And here I can write my candidate numbers 999, anything. Okay, and then if you look at the exam again, you will see he said, save this evidence document in your work area. Yes, I already did work area in the desktop, and I have to save this evidence in my work area. He said, save it as J216 evidence and followed by your candidate number, for example, J21 evidence 999. I think everybody knows how to save the file, but also I will show you how to save it for the first time to know how to save it if you don't know how to save the file. Right. How can I save the file? It's so easy. Just press on the file, then go to save as. Then after that, click on desktop because my work area in the desktop. You click desktop, then from desktop, click classwork online. Yes, you can now save in this area by the new name. The new name is J216 evidence, but you have to change the type of the document. Why? Because the examiner always asks you to give him evidence about the type of the document you already saved. يعني احيانا الاكزامينر بيطلب منك دليل على انك غيرت التايب بتاع الدوكيمنت اللي انت حفظته. يبقى the examiner always asks you about to change the type or to give him evidence about the type of your document. Change into Word document and then click on save. Now I am in safety side. Why? Because I already saved it in my work area. Just we need this evidence when the examiner is instructed for this. When the examiner asks us to save or to do screenshot for our evidence in the document for evidence, I will use it. You have to keep it open. Just minimize the file and click this place for minimize. Click minimize. Then after that, go to that you will need this evidence document to store screenshot of the evidence you are instructed. Okay. And task 2. Task 2 is talk about document, okay? Task 2 document, and you are going to edit a newsletter for Tuara Adventure. We have a document, okay? And we need to edit this document. Always the examiner give us document, okay? Yes, task 2.
we talk about task 2 now. Let's talk about document. Document means we will use new application. That application, it's word processing. But let me explain to you first. That's why always the examiners say the word document, because we have a document and we need to open this document and edit. It's not necessary to know what's inside the document, but it's necessary to know how to edit the document. You are going to edit a newsletter for Twara Adventures. The company uses a corporate house style for all their documents. Paragraph styles should be created and applied as instructed. All imported data should have the news body text style applied unless otherwise instructed. ليه انا قريت الباراجراف ده؟ قريته علشان في بعض الطلبه ما بتقراهوش، وانا قريته مخصوص عشان اعرفك it's very important to read the paragraph before to start the task 2. Why? Because sometimes he sets, for example, use the different styles, different currency, different something like this. But you have to read the paragraph before to start the task 2. Okay, number 1, he said using a suitable software package, opens the file J216 news draft.rtf. Okay, how to open the file? I told you at the beginning of session, I said all the files inside the supporting files folder. Just open the folders for paper 2.1. Then after that, choose about, you have J216 news draft. Yes, this one. Just open it. Okay, when you open the file, it comes exactly as like this. You can adjust the screen. My screen is so big, I can do it small, smaller than, but it's not necessary. I told you it's not necessary to read what's inside the document. It's only to edit. Edit means to change font type, size, colors, to add alignment, and to insert pictures, tables. That's very important for them. Important for the exam. Okay, he said, the first formatting, he said base size should be A4 and orientation should be portrait. Top and bottom margins should be 2.5 centimeter. Left and right margin should be 1.5 centimeter. Yes, attention my students please about important point. What's important point here? Because there are some schools has measurement for margins by inch, not by centimeter. In the exam, you have to make sure, your measurement is centimeter, not inch. Okay, how can I change the measurement of my computers from inch to centimeter? That's very important because most of students, for example, here, the examiner needs 2.5. Most of students do 2.5 inch. 2.5 inch means 7.5 centimeters. That means all Microsoft will be go from you. Therefore, you have to know how to change the measurement units into centimeters. But how can I change that? You can change that easily. Go to File. Then after that, click on Options. Then from Options, go to Advanced. From Advanced, go to Display, I think, and change the measurements units into centimeter. When you change your measurement units into centimeter, that means you in the safety side because your computer now in centimeter. Okay, how can I change the margins? We can change all margins, okay, using the page layout. First page layout, I need to change the size into A4. If I just click on size and go to A4. Then after that, from orientation, change into portrait. Because he said in the exam, if we go back to the exam, he says the base size A4 and the orientation should be portrait. And top bottom 2.5 and left right 1.5.
Okay, from where can I change the margins? From margins, then go to custom margins. Then after that, change top into 2.5, and we have bottom 2.5 and left 1.5 and right 1.5. Look, I didn't write cm, centimeter. Why? Because I am sure my measurement is centimeter. If I press OK like this and then go back again to margins, we will see cm, it's written automatically. Why? Because I already changed my measurement into centimeter. And I want from you, I advise you now, please, during the exam, you have to make sure your measurement is centimeter. I have margins 2.5 for top and bottom, and left, right 1.5. Okay. Then after that, when you go back to the exam, he said evidence one. Yes, attention. The examiner need evidence about your work. After you finish it, from the base size and orientation and top and bottom margins, left and right margins, he needs from you now to give evidence about your work. Type. Let me check first, please. Mute, because I listen someone is talking. تمام، هو كان Okay. احمد وعمل ميوت الميكروفون. تمام. Let me complete now how to do the evidence for the margins. It's so easy. Just I have my way. Maybe other teachers have another way. Okay, but my way it's very nice and easy, and also so clear. In when you did the evidence like this, it's so clear. You will see how can I do that. For example, someone say we can do evidence for size from here, and click on size and do screenshot. Yes, we can do screenshot for A4 from him. It's okay, no problem. But I have another way. From margins, when you go to margins and custom margin, you can click on paper, then your paper size is coming. And the active screen, this screen, which I move it now, the active screen, I can do screenshot for it only. Not all the screen, this only. How can I do that? It's so easy. Just press Alt, Alt key, press Alt, and then press print screen key. Alt with, yani hold down Alt key, then continue to press print screen key. Alt with print screen. Then press OK and go to evidence. Then below the evidence one, just press Control plus V. Control V means paste. Or if you don't know how to use the keyboard for Control V, you can right click, then go to paste. Yes, I have now evidence about the paper size is A4. You can resize it and resize. It's better for you to put only 2 evidence per page, not one. You can do one, no problem. But it's better for you to put only 1, 2 screenshot per page. Okay, now it's clear. Paper size is A4, and also the size is good, and you can go ahead to do the evidence 2. Evidence 2, he said, take screenshot to show the margin setting. Place this in your evidence document. The same way, you have to open margins, then after that, go to custom margin, and from here, press Alt, and press print screen. يبقى continue for pressing Alt, then press print screen key. Print screen key in the keyboard up, in the first row is the keyboard. Then after that, press OK and go to evidence again. Below evidence 2, you can right click and click paste, or you can do Control V. You can also resize it to put in the first page. I have now 2 evidence. I have 2 evidence. Evidence 1 and evidence 2 in the first page. I wish you understand the first part
in the exam. The first part in the exam is very important to change the paper size and change the paper orientation, also to put the orientation and to do the margins and how to do evidence. If you know how to do evidence, يعني that's mean you understood me well. اتمنى ان انتوا تكونوا فهمتوا مني الجزء الاولاني بتاع ازاي نقدر نغير حجم البيبر، في نفس الوقت ازاي نقدر نعمل ايفيدنس. انا طبعا هفتح الدسكشن بحيث ان احنا لو في حد منكم عايز مثلا يقول لي حاجه قبل ما ابدا الجزء اللي جاي، فيا ريت نعمل. لو في حد، انا طبعا فتحت دلوقتي الميكروفون، لو في حد عايز يقول حاجه ممكن يقولها قبل ما ابدا الجزء اللي جاي بتاع السلايدز. في حد؟ طيب انتوا فهمتوا انا قلت ايه؟ do you understand what I said? اوكي. معايا مصطفى؟ الو الو. ايوه يا مستر، انا فهمت. مين معايا؟ انا مصطفى. طيب في حد تاني غير مصطفى عنده اي ملحوظه او اي شيء عاوز يقول لي اكون ابطا شويه او كده كويس؟ في حد يعني محتاج يقول لي شيء قبل ما ابدا؟ طيب طالما ما فيش اي مشكله يبقى هنحاول ان احنا ان شاء الله نكمل الشغل بتاعنا. نمبر 2 بتتكلم على ان save the document in your work area with the file name. Save the document in your work area with the file name newsletter. طبعا انا من شويه لسه قايل لك ازاي بنعمل سيف للفايل، وخلي بالك قال لك save it in the format of the software you are using، وده اللي انا قلته المره اللي فاتت. مهم جدا ان احنا نخلي بالنا من الفورمات بتاع السوفت وير اللي احنا بنستخدمه. اوكي. طيب احنا استخدمنا سوفت وير اللي هو مين؟ الوورد بروسيسنج، مايكروسوفت وورد. يبقى كل اللي انا هعمله ان انا هروح هنا واعمل فايل وبعدين سيف از، واروح على الديسكتوب واروح على الورك اريا بتاعتنا اللي هي الكلاس وورك اونلاين، تمام، واحفظ الفايل زي ما هو قال لي اسمه نيوزليتر، بس اغير الفايل تايب الى وورد دوكيمنت. خلي بالكم من الحاجات اللي بقولها دي لان مهمه جدا. وانا بعمل سيف از للفايل لازم اغير التايب انتو وورد دوكيمنت، وبعدين كليك على سيف. طبعا انا كده already in the saved side because I already saved where in my work area. طيب الخطوه الثانيه بيقول evidence. ايه ده؟ يعني حتى السيف قال لي اعمل لها ايفيدنس، ما مش سايبني في حالي، يعني كل حاجه عاوز لها ايفيدنس عشان اثبت له ان انا اوريدي عملت سيف صح. فبيقول لي place in your evidence document a screenshot to show this file has been saved. Make sure there is evidence of the file type. سهل جدا. انا كل اللي هعمله ان انا طبعا حفظت الفايل فين؟ حفظت الفايل في الورك اريا. في ناس كتير في طرق كتيره جدا ان انا اعمل ايفيدنس للورك اريا بتاعتي، يعني في طرق كتيره بتبين الايفيدنس للورك اريا بتاعتي. ممكن اعمل ايه؟ ممكن افتح الورك اريا كده زي ما انتم شايفينها واعمل الت برنت سكرين، وبالتالي هيظهر عندي اسم الفايل وهيظهر كمان مين؟ هيظهر ان هو معمول بالوورد، بالمايكروسوفت وورد، يبقى ده ايفيدنس. في حاجه ثانيه احسن ودي اللي انا بستخدمها دايما، يعني there are two options. The first one ان انت you have to open your work area then do screenshot for your work area to display the type of the file, or another way for it. يعني الطريقه الافضل اللي انا بقولها، ودايما زي ما انتم شايفين انا بتكلم عربي وانجلش مع بعض عشان اللي هو يعني اللي مش قادر يفهم بالانجلش يقدر يعرف بالعربي وهكذا. It's so easy to open
all the properties of the file. Then after that, do screenshot for it. Right click, then go to properties. Okay, did you see this one? It contains everything about the file. If you look at here, we will see the file name, then the type of file, then after that, the suitable software which open it by, and also the size and location and all the details about the file. You can easily do Alt print screen. The same thing for the other evidence. Alt. Why Alt? Because without Alt, you did screenshot for all the screens. And with Alt, you did screenshot only for the active screen. يبقى Alt print screen. Alt print screen. Then press OK. Then go to evidence. And evidence what? Evidence 3. This evidence 3, we can go on second page and evidence 3, press Ctrl V. Or right click, then go to paste. But we have a screenshot for as evidence for what? As evidence for the suitable software we are using, as evidence for the type of the file. I wish you understand what I said. And we now go to the next step. Number 3, let's talk about place in the header. If you have any question before I start, okay, I will open it again, no problem. Do you have any question? في حد عايز يسأل أي سؤال قبل ما أبدأ الخطوة دي؟ حد مش قادر يفهم؟ يا شباب في حد ما فهمش الخطوات اللي أنا قلتها قبل كده؟ Do you understand all the steps? أوكي؟ معايا مصطفى هو الوحيد اللي بيرد عليا. ايوه مع حضرتك يا مستر. تمام. عرفت ازاي تعمل سكرين شوت بالالت برنت سكرين؟ انت شغال معايا ستيب باي ستيب ولا بس بتتفرج؟ لا شغال. جميل قوي. طيب احنا دلوقتي هنعمل الخطوه اللي جايه وهي عباره عن place in the header. Place in the header your name, center number, and the candidate number left align. He said your name, center number, candidate number left align. If you remember at the beginning of the sessions, when I start the evidence, I told you I can open header, but I cannot adjust where left and middle and right. And I give you way to do the header in the adjustable left margins and right margins. The same way I will use it now in this file. Your name, center number, candidate number should be in the left of header. Just go to file and then insert. The same way, insert what? Insert header. And then أنا سامع أهو 3 columns, blank 3 columns. يبقى كده هنروح على insert وبعدين نروح على مين؟ على 3 columns. He said in the left. يبقى في الليفت انا طبعا دلوقتي متاكد جدا ان الليفت بتاعي صح. يبقى in the left هعمل ايه؟ رايت الاسم بتاعي. طبعا في الامتحان بتكتب حسب الستمنت اوف انتري بتاعتك، وبنكتب كمان السنتر بتاعتنا اي حاجه، وبعدين بنكتب الكانديديت نمبرز بتاعتنا حسب الستمنت اوف انتري. كل ده فين؟ في الليفت. اوكي، يبقى in the left side you have to write your name, center number, candidate number. What else? He said automated page numbers right align. تمام. He said what? Automated page numbers right align. How can I get automated page numbers? Middle, nothing. يبقى إذا click on the middle and press delete key. Delete key. Then go to right, and after that you will, because we are in the header place, we are in design menu. Okay. Go to automatically go to page numbers and click on current position. Yes, there are some students do wrong. Why? Because some click on top because we are in header. Wrong.
bottom if we are in footer, wrong. Margin, wrong. But when you click on the type text in the right align, you have to click on current position. Then choose any style, any style, any style you wanted, any style. And for example, I want this style. يبقى now I have my name and center number, candidate number in the left align, and I have automated page numbers in the right align. Look at the margins. Yes, it's exactly. Look at the left margins. It's exactly. I'm not outside the left or right margins. Then after that, he said, place in the footer the automated file name and path center align. Okay, the same way, just go to insert, then footer, then click on the blank 3 columns. We have now in the footer, we have 3 places, left align and middle and center align and right. He wants for me to put automated file name in the center. يعني nothing in the left and nothing in the right. يبقى here in the left, just click on delete key. Then here in the right, I don't need anything, just click delete key. We have the center one, automated file name. From where can I get automated file name? Any automated, not only file name, any automated date, automated file name, automated page numbers, automated field, any automated you can get from QuickBooks. We have here in the toolbar, there is tool called QuickBooks. اي اوتوميتد يا شباب عايز اجيبها في الامتحان، even اذا كانت بيج نمبر، even اذا كانت ديت، even اذا كانت بيكتشر، even اي حاجه ممكن اجيبها منين؟ من الكويك بارتس. طبعا اعمل كليك على الكويك بارتس وبعدين اروح على مين؟ فيلد. كويك بارتس then go to field. Go to where? Field. Then all the automated field it will be displayed here in this corner. Which one I want? I need file name. Okay, just press F key from the keyboard, F. When you press F key in the keyboard, you will get file name. But here in the exam, if you look at the exam, he said, place in the footer automated file name and path, center align, and path. يبقى I need the file name and path. يبقى in this case, you have to click where? Add path to file name. Okay, and press OK. Then look at your footer. You will see the file name and the path of it. It comes in the middle, exactly in the middle. Is it clear? Do you understand? I wish you understand. Okay. Then after that, what? ممكن تعيد الحتة دي تاني؟ بتاعت الكويك بارتس. تمام، اقولها تاني بسرعه. بقول اني اقولها بالعربي هي كمان يا مصطفى. انت مصطفى صح؟ ايوه تمام. بقول ايه يا مصطفى؟ بقول اني عشان اعمل اوتوميتد بيج نمبرز في الفوتر بروح افتح اولا الفوتر، بعمل انسيرت وبعدين فوتر وبعدين بلانك 3 كولمز. انا مش عايز الليفت الاين، مش عايزها بعمل ديليت عليها. مش عايز الرايت بعمل ديليت عليها. مستر ممكن من حته الفيلد على طول، حته الفيلد. يس. بروح هنا على الكويك بارتس، كويك بارتس تمام، وبعدين جو تو فيلد. فروم فيلد انا عايز فايل نيم، فضغطت على اف، مجرد اف هيطلع لي فايل نيم. فايل نيم. Is it clear؟ فايل نيم. وبعدين اعمل كليك على اد باس فايل نيم ثم اوكي. طبعا ظهر عندي الفايل نيم والباس بتاعته. خلاص يا مصطفى؟ تمام تمام. اوكي. طبعا النقطة دي مهمة جدا جدا في الامتحان، ولازم طبعا كلنا نبقى صحيين ليها علشان نقدر ناخد الستار بسهولة، لأن في طلبة كتير جدا ما بتعرفش تعمل الكويك بارتس. طلبة كتير جدا بتقعد تدور على الفيلد فين، مش موجود. الفيلد موجود جوه الكويك بارتس. طيب ايه الخطوة اللي بعد كده؟ الخطوة اللي بعد كده بنتكلم على
هو بيقول لي make sure all the alignment match the page margins. زي ما قلت لك انا اخترت طبعا الالاينمنت بتاعتي عشان تبقى ماتشنج لمين؟ للبيج مارجنز. No other text is included in the header and footer. يبقى احنا نتاكد ان الهيدر بتاعنا موجود فيه الحاجات اللي مطلوبه بس. Headers and footers are displayed in all pages. معناها اني نتاكد ان كل الصفحات موجود فيها الهيدر. ادي الهيدر بتاعي موجود في الصفحه الاولى وموجود في الصفحه الثانيه وهكذا. برضو الفوترز بتاعتي موجوده في الصفحه الاولى وموجوده في الصفحه الثانيه. يبقى we have to check. طبعا we have to check the header and footer will display in all the pages and also match with the margins. Okay. يبقى should check first time, second time, third time until you know all the margins it's matching with the text you already did in the header and footer. Someone asked which word we are using Microsoft Office 2010. Someone say we have 2013 and 2016 or something like that. I think most of schools followed Office 2010 during the exam time. And it's better for you before to register in any school you have to ask them about the software requirement for the exam. يعني انا وانا داخل الامتحان قبل ما ادخل الامتحان والمدرسه اللي انا هكون فيها اسالهم تمام ايه هو السوفت وير اللي موجود عندكم هنا في المدرسه. طبعا في حد بيكتب لي بيقول لي I have 16. تمام انا عندي 16 ولا 13. اهم حاجه المدرسه اللي انت هتمتحن فيها. المدرسه اللي انت هتمتحن فيها عندها ايه؟ لازم تروح تسال المدرسه السوفت وير اللي انت هتمتحن. وبعدين اطمنكم اني وورد 10 شامل كل حاجه، شامل 13 وشامل 16 وشامل كل حاجه. انما هم 13 و16 فيهم شويه تعقيدات يعني. اوكي؟ انا مش عارف اللي بيكتب دوت، انا مش فاهم اللي هو كاتبه. يا ريت بقى انا لما اجي اسال يقول لي ايه هو اللي عاوزه وانا ابقى ارد عليه، لان انا مش فاهم اللي بيكتب كده ليه. Okay, let me complete please. We have a problems now. Number 4 is talk about create the following paragraph style. ودي it's very important part in our exam. Why? Because create the following paragraph style. That means before in the old exams في الامتحانات القديمه كان بيقول لي اعمل فونت تايب وفونت سايز وغيره. المره دي هو عمل ستايلز، ان احنا هنعمل ستايلز وبعد ما نعمل الستايلز هنعملها ابلاي على الاكزام. فلازم نبقى فاهمين ازاي اعمل الستايل دي. يعني you have to understand how to create and design the styles to apply it correctly in your document. How to create paragraph style. To create a paragraph style, it's so easy. يعني very easy. Also in Office 7 or Office 10 or Office 13, Office 16 or 365, all of them the same way. All of them the same way. You can create the styles, but all of them you can create it by the same way. How? Okay, first to create styles, you have to click on the home menu. From home menu, there is word styles. If you have 13 or 16 or 10 or have, all of them have styles, home styles. From home style, just click on the arrow here. Then after that, click save selection as a new quick style. Or, okay, if you have any style here, and you can right click and also modify. You have two ways. The first way, it's better, save selection as a new, save selection as a new.
Save selection as a new, and after that click on the style. We have new style. The first one, it's called new style. Then we have here the name of the style is new style. Okay, just to go to here in the name and write new style. The first name, news dash title. Then click on modify. After that, you have to make sure the style based on should be normal. The style based on should be normal. If I have a name, then style type, leave it as like this. Then style based on should be what? Normal. Then after that, look at the exam. He said font style sans serif. What do I mean by sans serif? Sans serif is a group of fonts. The famous one is Arial. We have Arial, Helvetica. We have more sans serif, but the famous one in sans serif is Arial. We can use Arial sans serif. First, we have to choose the font type as Arial. Then after that, he said the font size is 26. Alignment is center align. And enhancement bold. Then the single. And so okay, one by one, because someone say, don't run, please. Okay, font size is 26. I'll go here and change the font size into 26. Then again, back to the exam, he said alignment is center. Then change this one into center. I have a left align, I have center align, and I have a right align. Then click on center. Then he said bold and single. Bold. Bold, we have B means bold, I means italic, and U means underline. He said in the exam, be bold. If I click on bold. Then after that, he said line spacing is a single, space before it's 0 point, and also space after is 0 point. Okay, type. How can I do line spacing and space before and space after? That's also so easy. Just click on format. From format, go to paragraph. We have in the paragraph, we have more things. Indentation, that is before and after the text. Sometimes the examiner asks to indent the text into 2 centimeters and so on. And we have a line spacing. He asked me here in the exam, line spacing should be synced. If I make sure the line spacing is synced. What do I mean by line spacing? Line spacing means the space between the lines. If you look at my cursor, my mouse cursor, you will see I already pointing now about the space between the lines. That's called line spacing. It's a single. And he said the spacing means the space between paragraph. The word spacing means space between paragraph. He said after or before paragraph should be 0. If I leave it 0 and press OK. Then after that, press OK. If the first style, look, the style is already applied. Why? Because I already leave it my cursors in this paragraph. Don't worry, because at the end we will apply the other styles for our document. Okay, I have a good idea, because there are some students afraid when he designs the styles is applied automatically on the paragraph. I have a good idea, and I want from you to listen to me carefully to understand it, because that it's very, very nice idea before to start the style. Okay, I will do Control Z, undo. Then here at the beginning of the document, we can go, for example, the word we can press enter to leave space at the beginning of the document. Leave blank space. And when you design the styles, design the style on the blank spaces. Why? Because when you design on the blank space, it does not affect it on
the paragraph and in this case you don't have thread. Is it work or not؟ يا ريت نسيب مسافات في البدايه قبل ما نبدا الستايلز عشان لما الستايل يبقى ابلاي ما نخافش، ما نقولش ايه ده الباراجراف اتغير. لذلك انا بقول leave blank space at the beginning of paragraph and to apply the styles before to start it the other style. طيب بعد ما انا سبت مسافه اعمل ايه؟ اروح بقى اعمل الستايلز بتاعتي. انا عملت الستايل الاولاني تمام اللي هو اسمه نيوز تايتل ظهر قصادي اهو. النيوز تايتل ظهر قصادي اهو، خلاص انا عملت. ايه المطلوب مني؟ الستايل الثاني اسمه نيوز سب تايتل. كل اللي هعمله ان انا اجي بنفس الطريقه اروح على ستايل وبعدين اعمل كليك على سيف سelection از نيو كويك ستايل وبعدين ابدا ايه اكتب الاسم الجديد نيوز سب تايتل وموديفاي. ليه موديفاي؟ عشان ابدا اعمل الستايلز بتاعته. تمام. اول حاجه زي ما اتكلمنا لازم اتاكد ان الستايل بيزد اون نورمال. احيانا ما بيظهرش نورمال، لو ما ظهرش نورمال انا اغيره الى ايه؟ نورمال. الكلام اللي قلته في الاول بالانجلش بقوله اهو تاني بالعربي. يبقى لازم اتاكد ان الستايل بيزد اون should be ايه؟ نورمال. بعد كده ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان انا ابدا اروح اغير الستايلز اللي هو طالبها مني. بعمل ايه؟ بشوف في الامتحان طالب مني ايه؟ قال لي ان الفونت ستايل بيكون سانس سيرف والفونت سايز بيكون 16 والالاينمنت رايت والانهانسمنت بتاعتي ايتاليك وبرده اللاين سبيسنج سنجل والسبيس بيفور اند افتر بيكونوا زيرو. طيب في الحاله ديت انا اعمل نفس الخطوات اللي انا عملتها قبل كده. سانس سيرف معناها اريال، يبقى اجي هنا اهو واغير التايمز نيو رومان دي اغيرها الى مين؟ الى اريال. ادي اريال. وبعدين قال لي الفونت سايز 16 يبقى اغيره الى 16. وبعدين قال لي ايتاليك يبقى اعمل كليك على الاي، اي دي معناها ايتاليك. انا ماشي معاكم اهو عربي. وبعدين قال لي رايت الاين يبقى لازم اغير الالاينمنت بتاعتي الى رايت. وبعدين هنا قال اني يكون single والspacing before and after paragraph should be zero. لو انتوا فاكرين انا قلت لكم بروح على فورمات باراجراف وبعدين بغير من هنا. طبعا لو لاين سبيسنج سنجل بسيبها زي ما هي والسبيسنج بيفور اند افتر زيرو. طبعا انا شرحت واحد بالعربي وواحد بالانجلش وان شاء الله يعني تكونوا فاهمين الاثنين. انا عارف طبعا بتعرفوا انجلش احسن. وبعدين بريس اوكي. طبعا لاحظوا ان الستايل ابلاي فين؟ في البلانك سبيس وبالتالي ما عمليش مشكله فين؟ في الباراجرافز بتاعت الدوكيمنت. نبدا نعمل الستايل الايه؟ الثالث نيوز سب هيدنج. برضه نفس الموضوع. just go to style then click on save selection as a new quick style then write the name of the style okay news subheading and press modify. Okay, look here. The style based on it changed. يبقى you have to change into what? Into normal. يبقى أول حاجة لازم نخلي بالنا منها إن ما يكونش ستايل على ستايل. فدايما بنخليه نورمال عشان ما يكونش ستايل على ستايل. ولو ما خليناهوش نورمال لازم نخلي بالنا في التغييرات، ماشي؟ طيب نورمال يعني معناه كل حاجة نورمال، كل حاجة على الديفولت فاليو بتاعتها. خليتها نورمال ابدا ابص على الامتحان. الامتحان بيقول لي ان سان سيرف يعني اريال 16 سنتر الاين بولد اند اندرلاين. زود حاجه هنا قال لي ان السبيس افتر شود بي 12. يبقى اذا 16 وسنتر وبولد واندرلاين. 16 يبقى دي معناها اريال اهي وهنا 16 وبولد واندرلاين وسنتر. اراجع تاني الكلام اللي انا قلته. ادي 16 والسنتر وبولد واندرلاين. ناقص مين؟ ناقص ال 12 بوينت. يبقى go to format then go to paragraph and from paragraph change the spacing after into 12 point. Into what? 12 point and press OK. If you look at the window for creating a style you will see everything here. كل حاجة أنا كتبتها جت في الباراجراف، جت هنا في الاريا دي. all of styles it will be clear and display in this area.
يعني font 16 point, bold and align and centered, and also the space is 12 point. يبقى anything you want to make sure you did correct, you have to look at this area to see all the styles you already did in this style, and then press OK. Of course, the style applied in the blank space because I already working in the blank space. We have the fourth style, news body. Okay. طبعا النيوز بودي ده الرابع، الستايل الرابع بعمله بنفس الطريقه. go to style وبعدين اكتب الاسم بتاعه وبعدين اقول له modify. ها style based on should be what? Should be normal. Why normal? To get the default one, and you have after that you have to change it as a new style. Okay, the new style ask serif. What's mean by serif? Serif is a group of fonts, and the famous one from this group is Times New Roman. Times New Roman. Okay, Times New Roman موجود فين؟ جوه سيرف، وفي تايمز وفي حاجه ثانيه، بس الاهمهم اللي موجود جوه سيرف اسمه ايه؟ تايمز نيو رومان. هو عاوزه تايمز رومان و12 وجاستيفايد ونون وسنجل و12. نعملهم ازاي دي؟ اول حاجه نغير الفونت تايب الى تايمز نيو رومان، وتاني حاجه نغير الفونت سايز انتو 12. هو مش عايز اي حاجه هنا، لا بولد ولا ايتاليك ولا اندرلاين، بس عايز هنا justify. يا ترى فين justify؟ From where can I get justified? Here left align, center align, right align. طب from where can I get justified? From format, then paragraph, then after that from alignment change into justified. يبقى how to change alignment into justified? From where? Format, paragraph, and change alignment into justified. And also, he said the space after it's 12. If I have to change the spacing after into what? Into 12. Attention about the styles because it's very important. Now, when the examiner asks us to apply, it will come accurately because you did correct. Make sure from this area you did everything right. اتأكد ان انت كتبت كل حاجة right من خلال الاريا ديت اللي موجوده في الدايلوج بتاع creating new style. هو times Roman و12 point وjustified و12 point after. Okay, will based on normal. Then press OK. Then after that, the last one is new stable, the last style. By the same way, you click on the style, save selection as a new quick style. Then after that, write the name of the new style, new stable, then modify. Change style based on into normal again. Then after that, look at the exam. He said serif and 12 point left align, enhancement is none, single and no space. Serif 12 left only. Serif means times New Roman, but change Arial into times New Roman. And 12 and left, nothing else. يبقى times New Roman 12 point left to right should be left, and after that nothing else. Then press OK. Yes, I finished all the styles, but he wants from me to give him evidence. Evidence about all the styles, or evidence about only one style, or evidence what? He asked here to give evidence about the style for news subheading style. Only news subheading style. How can I do that? It's so easy. Just search up about news this one. News subheading. Did you see my mouse? News subheading. Then right click and click modify. Well, when you click modify, the screen for subheading, it will display this screen. And if you remember, when I gave you at the beginning of the exam how to do screenshot for the active screen. Yes, I listened someone say Alt print screen. Just press Alt and press print screen. Then press OK. Then go to evidence and
evidence for new subheading style definition and press Control V or evidence by paste. Okay, you can also resize it to put in the second page. I told you it's better to put 2 screens in one, يعني the evidence 1 and 2 in first and third and fourth in second and so on. You can resize bigger or smaller, it's up to you. Now I have 4 evidence. In the exam, please don't forget to click on the save. And after each evidence, try to click on save. Why? Because sometimes the computer is switched off, turned off by mistakes, or the cable is off, and there are many risks maybe happen during the exam. يعني احيانا طلبه كتير جدا السلك بيكون تحت رجليهم بيزوق، الكمبيوتر بيتقفل، فبيضطر يعيد كل اللي عمله مره ثانيه. او احيانا الكمبيوتر ستوب بيضطر السوبرفايزرز مثلا يقفلوا ويعيد مره ثانيه. لذلك طبعا اعمل سيف عشان انت already keep it all your information and all your work were in your work area. اتمنى ان انتوا تكونوا فهمتوا الجزء اللي انا يعني شرحته لغايه دلوقتي. We have after that, if we go ahead for exam number 5. Number 5 talk about at the start of the document enter the title Twara Adventure Newsletter. يبقى بيقول لي في بداية الدوكيمنت حط العنوان اللي اسمه Twara Adventures Newsletter. احطه ازاي؟ ايزي خالص. طبعا بفتح الفايل بتاعي، ولو انتوا فاكرين انا كنت سبت مسافه عشان اشتغل عليها الستايل، ارجعها تاني بعمل باك سبيس كده واعمل انتر مره ثانيه واطلع فوق. يبقى the space you left at the beginning of the exam to do the style just deleted by backspace key. Then after that go back, press enter to add the new title. Okay, just write here the new title. Okay, and after that he said apply the news title style to this text. Yes, if you remember, I already did all the styles and the examiner will ask me to apply these styles. Yani at all the exams, always ask me to add titles, then to formatting, add subtitle and then formatting. But now, no, we will do all the styles. We already did all the styles, then we applied on the document. يعني في الامتحانات القديمة كان بيقول لي حط التايتل واعمل له فورمات، حط السب تايتل واعمل له فورمات، لكن احنا دلوقتي عملنا اوريدي الستايلز، مجرد ان هو يقول لي ابلاي بس عليه. فابلاي يعني معناها هايلايت ونروح على الستايل بتاعنا اللي هو بتاع التايتل، هو نيوز تايتل. نعمل كليك على نيوز تايتل. Exactly, news title is 26 Arial, bold and center aligned. يبقى when I applied the style for the news title, it comes accurately. Why? Because I already did correctly. يبقى احنا عملنا صح في الستايل، عشان كده لما عملت له ابلاي على طول جه فين؟ في نفس المكان اللي هو احنا عملناه. السؤال اللي بعده بيقول لي apply below the title add the subtitle first draft by and add your name. اوكي، يبقى below معناه تحتيه، يبقى اجي هنا اسيب برضو لاين كده، اطلع مره ثانيه واعمل طبعا first draft by واكتب ايه؟ اسمي. Then after that he will ask me to apply the new subtitle. Apply the new subtitle to this text. Then it's so easy to highlight. Then after that go to style and search about new subtitle. We have new subheading and we have a new subtitles. Okay.
This one it's called news subtitle. When I click on news subtitle, it comes correct in the right side and 16 and Arial and so on. Okay. Then number 9. Applies a news body style to the rest of the document. Yes. Before I apply it, I have to remind you about the body. The body should be serif 12 justify and 12 point after each paragraph. You have to make sure in all the paragraph should be times New Roman 12 justified and there is 12 point after each paragraph. لازم تتاكد ان كل البودي تتاكد ان تطبق عليها نفس الستايل ده، لان احيانا ما بيتطبقش وهنشوف دلوقتي ازاي. لو انا جيت هنا وعملت قال لي ايه ان apply for the rest يعني from here highlight from first paragraph to the end of the document and then click on news body. When you click on the news body should be what? Should be times New Roman and should be 12 and should be justified. Okay, now the first paragraph times 12 and justified means from right and from left is justified. Okay, second one 12, but look at this one, this paragraph, it's 10. It times Roman, but it's 10. Look at this one, it's 10. This 10, this 10, and most 10. This one is 12. There are some paragraphs when I apply it, the style not applied on them. What can I do in this case? اعمل ايه بقى في حاله ان بعض الباراجرافات ما تطبقش عليها الستايل؟ انا قلت لك you have to make sure بعض الطلبه بيعملوا خلاص بينسوا. نقطه مهمه جدا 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 ان انت لازم تعمل هايلايت مره ثانيه تمام لغايه اخر الدوكيمنت وتعمل كليك على النيوز بودي مره ثانيه، نيوز داش بودي مره ثانيه عشان تعمل تاكيد للستايل مره ثانيه وتتاكد. لو ما اتطبقتش يبقى هتضطر في الحاله ديت يعني اول واحد طبق عليه، ثاني واحد طبق عليه، الثالث الثالث لم يطبق، يعني في الحاله دي لازم اعمله لوحده، لازم اعمله لوحده كده هايلايت واضغط لوحده. او شفتوا لما عملته لوحده؟ طب هو الاكزامينر بيبقى عاملها قاصد عشان يشوفك هتقدر تكتشف الموضوع ده ولا لا. هو بيبقى عامل حاجات، يبقى اذا كل باراجراف ما تعملوش ابلاي انا بعمل عليه هايلايت لوحده وبضغط على النيوز بودي علشان تطبق عليه. كل باراجراف، اي باراجراف ما تعملوش او اقعد اعمل هايلايت على كل الباراجرافات عشان اتاكد واحد. اوعى في الامتحان تنسى النقطه دي لان دي مهمه جدا جدا جدا، ولما بيعملهاش معناه ان هو بيضيع الفايل كله. يبقى انا دلوقتي اتاكدت ان كله اتطبق عليه مين؟ اتطبق عليه تايمز نيو رومان و12 بوينت. اوكي، وبالتالي انا اقدر اكمل الامتحان بسهوله. يبقى please you have to make sure in all the body text applied on the news body A style. Incomplete. What he said else? He said change the page layout so that, attention about this layout, so that all the text after the first paragraph is in 2 columns of equal width 1.5 centimeter spacing between them. هو طبعا عاوزنا اغير هنا ان كل الدوكيمنت after the first paragraph، ما قالش from the first paragraph، قال after the first paragraph. قال لي ان all the documents should be changed into 2 columns after the first paragraph. يبقى after يعني from UK centers السب هيدنج ده لغايه الاخر يبقى highlighted from the beginning to the end لغايه الاخر. اعمل فيهم ايه بقى؟ He said you have to change into 2 columns and 1.5 centimeter gap between them. طب اعملهم ازاي دول؟ highlighted then go to page layout and columns، page layout then columns then go to more columns, then after that change into 2 columns and the space should be 1.5. احيانا بيطلب مني ان يكون في line between ال 2 columns،
يبقى لازم اعمل كليك على line between. يبقى sometimes the examiner asks line between two columns. In this case I have to click on line between. طبعا هنا ما قاليش line between. وطبعا بعد لازم اعمل كليك هنا عشان اعرف الويتس بتاعت الكولوم بقت قد. يبقى after to change the spacing you have to what to make sure the width of the column how much. Why? Because sometimes ask you to insert pictures and the picture should be the width is the half of the width and so on. المهم ان انت دلوقتي تكون فهمت ازاي بعمل الكولمز وازاي بعمل السبيسنج between columns وازاي بعمل لاين between السبيسنج وبعدين بعمل اوكي. لاحظ فعلا ان الدوكيمنت بتاعتي بقى 2 columns بس فين؟ after the first paragraph. Why? Because the examiner asks after change the page layout so that all the text after the first paragraph is in 2 columns of equal width. السؤال اللي بعده بيقول identify the 7 subheading in the document and apply the new subheading style to each. أنا عندي 7 subheading عاوز أعمل لهم identify وبعدين أغيرهم إلى news subheading. طب إزاي؟ سهل جدا. ده اسمه subheading UK centers ده subheading. Just highlight. طيب how can I select the other? By control key and select the second one. Press control key and select the second one. Then control key, select the third one. Control key and fourth one. يبقى you have to hold down the control key then highlight. If you want select all of them together. Now 1, 2, 3, 4. Okay. Then number 5, hold control key and highlight. Then go to control key and highlight. Now 6. Number 7, the last one. Check again, please, how many highlight? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes, after you highlighted the 7 subheading, just go to home menu. Then after that, go to where? Go to new subheading. We have a new subtitle and new subheading. Click on news subheading. Look, the style applied automatically. It's area 16, bold, and the line center align. Yes, correct. تمام؟ Okay يا شباب. يبقى we have styles. Just apply these styles. If you did the styles correct, everything it comes correctly and smooth properly without any problem. طيب السؤال اللي بعده بيقول ايه؟ بيقول open the file J216 news ports and insert the content as a table within the column with after the text activities to our centers. يبقى you have to search about that text activities to our centers first, then open the file and copy the file as a table and insert after that paragraph. يبقى how to search about activities to our center? How? It's so easy. Just go here and press Control F. Control F means find. Then after that, in navigation buttons here, write what you have. I need activities to our centers. Okay, good. Just when I write it here in Office 13 or 16 or 10, just when you write what you want search here, it comes automatically. بس مجرد ان انت تكتب هنا بتلاقي الحاجه جات لك فين في الدوكيمنت. انا عايز اعمل ايه؟ تيبل افتر. يبقى اذا اعمل انتر كده واروح ادور على الفايل اللي انا عايزه. اسمه ايه الفايل؟ J216 news او newsports .csv. From the supporting files ادي السبورتنج فايلز كلها اللي عندي وادي الفايل اسمه newsports او J216 newsports. افتحه. اول ما افتح الفايل بتاعي طبعا هلاقي الفايل كده بعمل له انا طبعا هايلايتد وبعدين هو المفروض مش كده بس انا كنت شغال عليه من شويه فعشان كده هو معمول تيبلز. انا هقفله وافتحه تاني معلش عشان يتفتح الاصلي. اوكي ايوه ده الاصلي، ده الفايل الاصلي. لما تفتح الفايل بالطريقه ديت
المفروض ان انت تظبطه يعني تعمله fit to column width. Just click here, then double click on the border to fit the column width, and then highlight all the table, then go to border and choose all borders. Now I have a file as table. يبقى انا كده عندي الفايل بتاعي بقى عباره عن تيبل. كل اللي اعمله ان انا اخده تمام واعمل له كوبي واروح مره ثانيه على الفايل بتاعي الدوكيمنت واجي هنا اعمل له ايه؟ اعمل له بيست. مش مهم شكله ايه، المهم انا بعد شويه هو هيطلب مني طلبات هيتعدل. اوكي، يبقى just copy the table and paste in this place. Then after that follow the exams. He said delete the third column with the heading rating from the table. Delete the third column with the heading rating from the table. يبقى how can I delete the third column with the heading? Just easy. يبقى here the column which have a rating as a heading, highlight it, then right click and delete columns. Yes, يبقى first you have to delete the column which have a heading rating. Just highlight. If you want delete row, highlight. If you want delete column, highlight. If you want insert, just highlight and also right click and insert. Insert in the left or to the right. Okay. Then he said, make sure that delete the third column, make sure that the news table style is applied to columns. It's look, the news table style. الستايل اللي احنا عملناه للتيبل. Applied to column 2 and 3. Only 2 and 3. Then highlight column 2 and 3. Then go to style and click on news table style. News table style. It's times Roman 12 and left online. Yes. Then after that he said, text in the column 2 and 3 displays on one line. What I mean by one line means no text wrap. Text wrapping يعني كلمتين يجوا في سطرين مفيش مشاكل. لكن no text wrap يعني كلمتين يجوا في نفس اللاين. احيانا الاكزامينر يقول لك one line، احيانا يقول لك make sure there is no text wrap. Make sure there is no text wrap. Here the examiner said text in the column 2 and 3 displays on one line. Okay, you can right click and then go to auto fit to contain. Auto fit, look, right click and auto fit to contains means yes, now one line. Tank driving, one line, no two lines. And also any look, this one also 2 words comes in one line. Power kitting also in one line, and so on. What else? All borders and grid lines are displayed when printed. Yeah, I already did in the Excel. I already did all the border displayed. If I didn't, that means I have to highlight the table, then go to border again and choose all borders. All borders. Sometimes the examiners say no borders. يبقى click on no borders. No border mean when you print it out the border does not come. لما تيجي تطبع مش هذا. لكن انا عايز border يبقى اعمل click highlight then روح على all borders. Is it clear? Good. He said also format the table so that the left column looks like this. Okay. What that means he needs the first column should becomes as like this. Yani he wants for me to merge all of these cells in one cell. Then he wants to change the directions of the text. Then he wants for me to do shading for that set. Okay, how can I do it so easy? سهل جدا ان احنا نعمل اذا احنا عندنا السكيلز اللي احنا نعمل الكلام ده كله. اول حاجه بعمل highlighted all the cells together. Then right click and go to merge cells. Then after that right click, go to also right click, all right click. Then go to text direction and change the direction of the text. Then right click
and change cell alignment to the middle because he needs in the middle. Good. If you look at the exam, he said new activity. New activity means text wrapping. No one line, it's text wrapping. يعني new line and activities in other line. يبقى you have to come in activities and press enter. Now I have new activities. Then I have white area. This area I have to delete it. Backspace, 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 backspace. You have to do backspace until all the table will be clear like this. You can resize the table. Then highlight new activities. Then right click again, go to border and shading. From shading, click on the styles. He said here, gray, the style is gray, but he didn't ask me about how many percent. I can do what I have. Okay, gray, for example, 25%. Don't change the fill, but change only styles and press OK. Now I get what I want. If you understand me, you can do it easily إن شاء الله. يبقى كل اللي أنا عملته إن أنا غيرت الدايركشن وغيرت الالاينمنت وعملت اوتو فيت تو كونتين وبعدين رحت على بوردر اند شيدنج ورحت شيدنج وغيرت. الخطوه المهمه اللي بعد كده الصوره. import the image J216 copy to .jpg and place this below the subheading. تمام. subheading accommodation. يبقى I have to search about the subheading. It's here. Okay. يبقى he wants for me to put the picture or image here. Just he needs the image here. Just stand here at the beginning of the paragraph, which is start by the word self, then click on insert picture. And from supporting files, June 2016, paper 21, you can find the picture J216 and press insert. Good. After that, he said reflect the image so the tree is on the right. Now, if you look at, you will see the tree where in the left. He wants for me to reflect the image to be in the right. How can I be in the right? يعني ازاي اقدر اغيرها من left to right؟ سهل جدا. كل اللي اعمله ان انا اروح على rotate وبعدين اعمل كليك على flip horizontal. طبعا اول ما رحت على روتيت وفليب هوريزونتال ايه اللي حصل؟ التري بتاعتي وصلت للرايت سايد. طيب بعد كده طالب ايه تاني؟ قال اني resize the image so that it is 4 cm wide. The aspect ratio is maintained 4 cm wide. Double click on the picture, then go to width and change into what? 4 cm. طبعا انا بحاول ان انا اشتغل بسرعه شويه علشان اقدر اخلص الجزء اللي انا عايز اخلصه. واتمنى ان انتوا كمان تكونوا فاهمين وبتعملوا معايا اللي انا بعمله. احنا قربنا نخلص الوورد واتمنى ان كل الاجزاء اللي انا شرحتها تكون اتفهمت وان شاء الله يعني تقدروا تفتحوا امتحان جون 16 بيبر 22 و17 وتقدروا تحلوا المايكروسوفت وورد او الجزء بتاع الوورد بروسيسنج. طيب الصوره بعد ما انا غيرت الوايت بتاعتها الى 4 سم اعمل ايه؟ He said also the aspect ratio يعني معناها leave it do only white. Then the aspect ratio is align the image. Okay. He said top of the paragraph starting cell, right margin within the columns. Okay. That means he wants for me to do the image exactly as like this one. He wants top of the paragraph starting, align it with the top of the paragraph starting with the cell, and right margins. Okay, how can I do that? It's so easy. Just double click on the picture, then go to wrap text and choose square. Why square? Because I want to be ability to move the picture. Pictures moved only with square. خلاص انا دلوقتي عندي القدره ان انا احركها
اقدر امسكها واحركها على مين؟ على الرايت سايد. يبقى اذا top and right margins. You have to make sure in the right margins, okay? طبعا في ناس على الشات، بس انا عاوز اخلص بعد كده هتكلم مع الناس اللي على الشات علشان خاطر الوقت بس، وانا بعمل ريكوردنج ما ينفعش ان انا اتكلم مع الريكوردنج في نفس الوقت. معلش اعذروني. Change the list from number 19. Change the list from, this is the last point, okay? This is the last point, and then I will chatting with you about your problems, and I will repeat what you want, but after this point, please. Change the list from free Wi-Fi to climbing wall to be bulleted list. أنا عاوز أغير ديت أخليها bullet, okay? With square bullets. يبقى I have to change from free Wi-Fi to the climbing wall into bullet. Just highlight, then go to bullets. We have a bullets here. Choose the square one. He said square bullets. Read carefully, please. Make sure the bullet are positioned 2.5 centimeter from the left margin. The list is in the single line spacing with no space before or after. He need the bullet should be positioned 2 point, means indentation is 2.5. Okay, right click, highlight, then right click, go to paragraph, and change the indentation before text into 2.5. 2.5. And no spacing before or after, remove 0, no, remove 12 into 0. And he said line spacing should be same. يبقى indentation means moving position before 2.5, and he said the spacing before and after should be no spacing, يبقى 0. Line spacing should be single, that means leave it as single. Now look, we have a bullet and the indentation here. Look at the space from here to here is 2.5. Yes, someone asked me about this space from the bullet to the text. From the bullet to text, it's called hanging. Hanging here 0.63. You can change into 0.5. You can leave it as like this. If the examiner don't ask you to change it, leave it. Okay? That is the hanging space. Hanging space. The list in single save the document. We have to save the document after you finish. He said save. Look at the examiner. He said here save the document, but he didn't ask you to print out. Why? Because it does not complete it. It will complete after the next task, after we finish it, the database. But we cannot continue database now because I have to ask, are you understand or not? And also I have to ask you about your problems. Let me first stop